Buya Hamka adalah ulama Gadang dan ayah beliau pun seorang ulama Gadang. Ayah beliau Abdul Karim Amrullah. Kalau Buya Hamka namanya Abdul Malik Karim Amrullah, tu yang Hamka. Hamka tu singkatan dari Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Karim Amrullah ko ayah Buya Hamka. Ayah Buya Hamka adalah seorang ulama tamatan Makkah. Ulama tamatan Makkah, dan beliau di Makkah itu sekitar 5 tahun. Pai pertama sekitar 2 tahun, tu pulang, tu balik beraja balik di Makkah ya. Karena beliau yang alim lah, lama mengaji di Makkah, sampai beliau di Makkah tu disuruh orang lo maja tapi tidak resmi, tidak diangkat pemerintah, maja di Masjidil Haram. Baik itu dia ditampai tinggal beliau di rumah-rumah orang Minang. Beliau menjadi guru di Makkah. Setelah beliau pulang dari Makkah, begitu juga murid-murid Syekh Ahmad Khatib yang lain, Nyak Canduang pulang, Nyak Parabek pulang, Syekh Jamil Jaho pulang. Tiba di kampung halaman di tanah Bundo Kanduang, pola pikir ulama ko ndak sama. Maka singkit cerita, ada yang dianggap kaum tua, ada yang dianggap kaum muda. Kaum tua yang banyak mempertahankan yang lama-lama, kaum muda ko yang banyak membantah ibadah-ibadah yang lama-lama yang tidak sesuai dengan ajaran Islam atau yang tidak diyakini oleh ulama-ulama kaum muda. Di antara kaum muda itu adalah ayah Buya Hamka sendiri, kaum muda. Kalau Nyak Canduang, itu dianggap kaum tua. Jadi ada perbedaan, mungkin masalah kunut, masalah sir jahar bismillah, masalah qiyam atau berdiri waktu maulid Nabi, itu yang diperdebatkan. Jadi ayah Buya Hamka adalah seorang ulama Gadang. Maka setelah ayah beliau meninggal, Buya Hamka beliau tulis sejarah hidup ayah beliau yang judulnya Ayahku. Beliau kisahlah bantu ayah beliau dulu, bahas sejarah beliau di masal usulnya. Beliau di Maninjau tapi asal beliau dari Ampek Koto. Ampek Koto ko dulu dari Pariaman. Beliau kisahkan seperti itu. Beliau ceritakan di situ siasat kawan-kawan ayah beliau, bantu sikap ayah beliau, bantu rumah tangga, di isteri-isteri beliau yang tidak salah 8 orang. Dikisahkan di situ oleh Buya Hamka. Dan setelah Buya Hamka meninggal, sejarah Buya Hamka pun ditulis oleh anak beliau. Ya, Rusdi Hamka mengarang sejarah hidup Buya Hamka. Ya, anak beliau yang seorang lain Afif pun menulis buku dengan judul Ayah, Perjalanan Buya Hamka. Jadi ulama Gadang, anak dari ulama Gadang ya. Sejarah dua ulama itu sampai kini tetap dicetak ulang. Jadi kalau apa-apa ibu-ibu ingin tahu, bantu sejarah Buya Hamka, ada orang menjual. Dicetak ulang orang kini. Itu juga ayah Buya Hamka itu bantu sampai diundang orang ke Mesir tahun 26. Dia gih orang di Mesir tu gelar doktor gratis, doktor honoris causa. Angkonya ayah Buya Hamka bernama Inyak DR ya, karena ada doktor ya. Maka di dalam ayahku, tentang sejarah ayah Buya Hamka, Hamka menuliskan sebuah cerita ya. Masyarakat, yaitu masyarakat Minang, pandai sekali menyatukan para ulama, kalangan tua dengan kalangan muda. Mereka diundang bersamaan, tampil bersama, ditambah Nyak Jambe. Mereka seiring sajalan ke pelosok nagari Minangkabau untuk berdakwah, menyiarkan risalah Allah meskipun pendapat mereka berbeda. Di situ awak ambil kata-kata Buya Hamka tadi. Buya Hamka menceritakan bahasa kaum tua seperti Nyak Canduang, ayah beliau sendiri Abdul Karim Amrullah, acuk diundang orang sama-sama ceramah. Kalau buat ceramah surang kini ya, maka dulu tu mungkin berdua orang ceramah. Nyak Canduang ceramah lo, kemudian Abdul Karim Amrullah ceramah lo. Padahal pendapat orang ko berbeda, cik kaum tua, cik kaum muda.
Yang cik mungkin mempertahankan bismillah jahar, mempertahankan kunut. Yang surang lain tak setuju. Kau tak betul, mungkin bid'ah atau abah seorang di zaman itu tolak belakang kajinya. Tapi orang berdua kok acok tampil bersamaan ka pelosok nagari. Jadi gambaran dia awak di situ, bahasa masyarakat dulu, masyarakat Minang tu ingin menyatukan ulama, kan itu judul awak. Di saat masyarakat itu menyatukan ulama, kalau yang acok awak biasa, ulama menyatukan umat. Kalau iko umat menyatukan ulama, dan iko paralu ya. Syukran ya Rabbi, syukran. هديت قلبي شكرا